Erev tov. Tuni sei diu chule, topic diu chule, Parashat Shoftim. Sabbath hung lhung ding, Sabbath na. Parasha neo khat toh. Tulai a hinkho thusim, real life jong sei utin, gingval am? Tichu sei utin, jou teng le, i parasha uva i topic diu pen chu hile ni 40 chungchang thu. Moshe Rabbeinu Sinai mol a ni 40 le jan 40 aga kal chungchang thu. Ni 40 ipi, 40 kiti ipi jeh a poimo ham? Na. 40 kiti na mun mong mong tam e chu Torah sunga. Noah kong sui jat na a jong ni 40 le jan 40 jouvin kot hung kihong e. Nineveh khopi a jong ni 40 jou le hung kihalvam ding ahi tia Jonah in ana ginmo. Ni 40 apoimo dan chu vet diu. Moshe Rabbeinu jong jan 10 le sun 10, sun 40. Sinai mol a thum vei kijom a kal ahi chu. 40 vei ngen. Ipi jeh a 50 vei hilou. Ipi jeh a 60 vei hilou. Chuchu i sei diu hin, tin chuchu i topic diu, main topic diu. Chumasang chun Elul thu a lut ta diu hitin. Elul lha hung lhun teng le, mi khat in angailut khat koina dinga aban ajah. Hung o, chanu chapa nakoi nge. Nachanu nachapa nangailut tah nakoi got banga hi, Elul lha hung teng le Pathen in jong, o kachate nahin koi uvo tia aban ajah ahi ti chu. Chupet tah chu nangin nakihetmosah a, nakilouchalsah teitei ahile, ipi ti ding ham ti chu. Nakot ahung kikiu pet in kahung in. Nakot ahung kikiu pet na nagahon lou ahile, nang joh kot kiu a nalhai lele ding ahi chun jou teng le. Tua hi nakot hung kikiu pet hi chu. Nakihetmosah teitei a, nakimutsah, nakimutlhemsah teitei le. Ai mutlhem tho hah e, ti bang uva chu. Iti kou a kou vang a chu khang lou ahi chu. Mi khat, ai mutlhem ho kho, amang ham ho kho na. Amang ham ho kho, iji ding idoh le sei chet chet ne tiu lou, na in da lang a che. Hello? Mi amang ham pet na kho, kaji ding pa min, kaji ding nu min ipi ham ti iga doh ahile, asei chet chet ji e ti chu. Mi khat, he houbung ho, amin vang kasei lou di. A unu common room a tou in tin ama hung mang ham. Ai mut chu. Hung mang ham ahile, a unu lhailut loi chel in tin, "Boi, boi, kaji ding pa min ipi ham?" kati le. "Ai mu kei lou pi cho." A unu jahcha jinga pat mu ngam talou. Jahcha behseh a. Khat pan hepha kit lou. Chai chai na an khul an khul uva ahile, ai mu kei poi tiu chu akhang mang ham thotho ahi chu. Tijeh chu, Elul lha hi nakot hung kikiu pet hin tin, nakot kikiu pet a chu na imut teitei a, naga hon lou ahile, injo teng le nang joh mi jouse in naga kiu lo ding ahi ti chu. Mi jouse in naga kiu ding, koiman nahin honpi lou ding. Elul lha ahung lhun teng le Pathen in ipi asei em? Eiho kot ahung kiu ji ahi chu. O kachate thou uvin, nakot u kahung kiu e. Chonset lhou thengna ding, chonset suhtheng sop thengna ding sabon nadei uvam? India langa sabon minthang pen ipi ta, ipi boys atiu ta. Lifebuoy nadei uvam ti che. Kisop thengna ding, chonset sop thengna ding sabon nadei uvam tia kot hung kiu. Eimi ten kadei pouve. Football pet joh kathao nom e. Room a kichol chol ding joh kathao nom e. Chea chu ipi kisei em, Isaiah bung 55, chang 6na a chu. Pathen anaiya aum pet in kouvin. Na. Anaiya nakoma aum pet in kouvin. Hiche lha teng le hin, Gan Eden Elyon. Slichot isim u hi koi ho ham angai dinga hung iti ahile, Gan Eden Elyon. Gan Eden chungnung um ahi chu. Anoinung um a, achungnung um ahi chu. Achungnunga um ho chu koi ho ham? Mi tzadik ho momo, ipu ipa teu Abraham, Isaac, Jacob, Mose kiti ho loi. Amaho tabang ho chu Gan Eden Elyon a um u chu. Elul lha hung lhun teng le tzadikim ho lhagao jouse hi leiset a hung kumsuh jiu. Hung kumsuh uva, achate, atute, achate slichot sim ngai dinga hung jiu ve chu. Hello. Hung ngai jiuvin tin, apuh to kit jiu. Pakai, kachaten hiti ti hin ngaidam athum ve. Ya, mon eithum hu jiu ahi ti chu. Tzadikim ho in slichot sim u ngai dinga hung chu. Tuna chu isim u chu nom na chu na. Boring am? Ingan val uvam? Hoi, Hebrew sim lang pa na ho kan phah jou diu ham ken, hoi a. Ngan cha khen a sim di kitetna umlou pi chu. O la lungmong tah sim ding ahi chu. Na, hilou a. Ahile igan diu ham jinga pat igan diu tam? Igan leu nei del phah kit lou diu, jet fighter kabah kit ding ahi chu. Adih dih lou um talou. Kit chai le kichai chu. Kavana pa thupi het ta. Lunglut tah, ola, thucheng, thucheng, thucheng a. ויעבור השם על פניו ויקרא אדוני, אדוני. Tiu chu thupi ahi chu. אבינו מלכנו, אבינו אתה. No, nei no, tunia chu. Thip chet jing jiu chu la. To. Ti chu Elul hin tin, Elul ta hung lhun teng le Pakai in, Pathen in, Hashem in, aban ajah pa chungchang thu hin tin. Tua ve leu chun, leiset a hi. Tu masang jep. Tu masang, lhali masang chan a hi thil ipi soh ham Israel gam a? Leiset pumpi a, Israel bouseh ahilou. Ipi pi soh ham nahet uvam? Thu, news, lhali sunga hi. Lhali masanga Lag BaOmer nahet u chu na. Najah u chu na chu. Lhali masanga Lag BaOmer a mi ijat thi o, Meron a Israel gam a? Kineh lih u chu. Kineh lih uva ahai lela thi loi jong dimset. Number one. Abana, tu hapta sunga chu, hapta masa sunga chu, Canada gam a mei kai chu. Kho khat akah nim sel jing. Kah chai hel. Akhobana te akona chu, akhobana te chun, agari u chunga khu, atui ate akoi lou min jing ahi chu. Asat di dan chu gel tavang 58 degree ahi chu. Chulai a asama, asana lom lom e natiu hi 38 bou hi nalai ahi chu. Jole 42 hung gei ding ahi chu. 42 hung chu, wa, kiding ta Delhi ho lah tabang. 58 ho vang chu thu jou hitalou ahi chu. Agal a kona 58 hon gari chunga khu atui koi leu min jing ahi chu. Chan gei chu thilsoh ahi chu. Chujou a, tu hapta masang man jep mama a chu, American Jews, yeshiva student ho, mi thum, chapang mi thum, Ukraine, Rabbi Nachman kivuina a khu. Breslev te na. Rosh Hashanah kaman jiu chu, chulai a khu. Uman a khu. Russian gam, Ukraine kiti ve ta. Hiche dinga chu advance a gache u, hiche yeshiva mi thum ho chu, chapang thum ho chu. Alen nau kitang la. Florida a jong, ling kihot in tin, in khat, building khat chimchai a, Haredi houbol mi tamtah thi chu. Tukum sung mong mong a Juda te thidoh jat lhali sung meimei a kati na. Atam atam jing ta. Hiche jouse chu ipi kiseina ham? Amo suhsuh ham? Kum khat masang, kum ni masang langa jong Japan a tsunami chu. Na. Tukum a jong, ningkum a pat a jong corona chu. Ipi eihil nom nau hi o, ipi jeh a hitobang chu thil genthei chu Pathen in ahin koi hi o? India te a jong, India gam a jong, tusit vangset a tuna ho, ling kihotna ho, Nepal a jong. Athil hi kiti, thil kiti a mo um hilou ahi chu. Gemara a kona kahin simdoh, kahin seipeh diu ahi chu. Hiche ho jouse Pathen in eikou nau ahi chu. Tuibong bazar a khun mi khat in, עלינו לשבח, ahilou ahile, יתגדל ויתקדש, hung ti ngeingei le, Koi ho ahouna ham, koi ahouna ham? Kol a, kol dukan bol ho khu ahouna ham? Itgadal ve'itkadesh shmei Rabba tile, kol ho loi khun amen ati deu vem? Ati lou hel diu, mingol pa ti diu chu. Koi ham amen ti ding chu, Hebrew mi ho, Judaism ho in. Heta. Jews mi ho bou in amen ati diu chu, het diu chu, pao het jiu va. Kol dukan bol ho. Hiche ho loi ho chun, eimi Christian ho jong khun, hei hi ve tau, ipi kisei ham, angol hita diu chi pa hi ti diu chu. Mi khat in Juda khat hung a, Tuibung bazaar, Itgadal ve'itkadesh shmei Rabba hung ti le Judaism te hung houpi na hi chu. Leiset chunga natna jouse hihen lang, vangsetna jouse hihen lang, natural disaster hihen lang, ipi hijing jongle tsunami hihen lang, lingkeh hihen lang, corona hihen lang, ipi hihen lang, meikahna tu chunga, meikahna chu hihen lang, Meron a mi thina chu hihen lang hijongle, Pathen in ipi asei na hi o, Itgadal, Tuibung bazaar a, Itgadal ve'itkadesh chi pa tabang chu hi chu. Koi akouna ham, kolpa akouna ham? Kolpa akouna hilou pi chu. Kolpa kou dinga le tum lok lok ti ding ahi chu. Kus kus hota hai ti ding ahi chu. Itgadal ve'itkadesh ati ahile Judaism te kouna hi ahi chu. Chia chu leiset a Canada te agam u kho khat kihal vam chu kei toh kijop man ipi um o. Kei kathi lou pol ipi kho. Japan a tsunami chu kei kahi lou pia, keiho gam hilou pia, Judaism khat cha bon thi lou a. Leiset a, leiset kisem lona jeh ipi jeh a kisem ham, Juda te dinga kisem ahi chu. Juda te dinga kisem hi a Pathen in amite atohkhah nom lou jeh a agampam lang ho jong atohkhah ji ahi chu. Pathen Am Israel te chunga lunghang a, Am Israel te avoh am? Avoh lou pi chu Beit Hamikdash joh asuhset chu. Akimvel joh asuhset ahi chu. Ama tahtah khet lou chu. Hitobang ma a chu gam chom langa hen lang, hoilai gam hen lang, thilsoh jouse hi kei toh kakijopmatna umpoi, nati ngeingei ahile ngai tavang. Gemara Masechet Ta'anit, Daf 11, Amud 1 na a, ipi asei ham? Bizman sheYisrael sruim betsa'ar, Am Israel te nampi sunga hahsatna, gentheina ahung chuh teng le, upiresh echad mehem, amaho lah a chu mi khat tou chu akikangse ahile, ipi ti ding ham? Shnei malachim ba'im, vantil ni ahungin, hiche akikangse pa luchunga chun akhut hon angam honin, tuni nikhoa Am Israel te gentheina najao lou jeh in, numan sa teng jongleu najao lou ding, tia phattheiboh ji hon ahi chu vantil teni. Leiset chunga thilsoh jouse hi kei kanat poi. Canada te chu Gentile ngen hiu chula. Japanese te chu Buddhist ngen hiu chula. Kol te chu kuskus hota ngen hiu chula. Nati ahile ipi kiseina ham, leiset hi ipi jeh a kisem ham? Nang dinga kisem ahi chu. Juda te dinga kisem ahi chu. Tuibong bazar a kol tamtah lah a mi khat in Itgadal ve'itkadesh shemei Rabba ati chu koi aseina hi? Kol te houna hilou pi chu. Judaism te houna hi chu. Leiset chunga thil asoh ta ahile, leiset mite akouna hilouvin, Juda te akouna hi chu. Kigeldoh tauvin, nangho chunga chu thei ding dol ahin, midang joh kagot ahi. Kigeldoh in tin hi chu. Kigeldoh uvam? Koi kigeldoh malala chu shiur a pan hi itile kajamdoh thei deu. Tov. Chuchu khatvei a isei bang uva chu, Chachamim te khang a min, Elul ahung lhung tai atile mi kitang lhu ji uve chu. Ipi jeh a kitang lhu ji ham? He, tukum sunga chonset ijat lom lom kanei tadem, kathoidam jou ding hinam ti kichat jeh a kitang lhu ji uve chu. Eiho chu ipi jeh a iti uva? Ipi jeh ham? Angapchat lou jeh. Slikhot sim ding ngapchat lou jeh. Theng kisa mama ahi chu. Tzadik kisa mama nalai ahi chu. Tov. Aban kit le Pathen in, Am Israel te hi ipi ti ahoupi ji ham ti chu, ipi pao mangcha a ahoupi ji ham ti ahile, mei, tui, hui. Hicheng mangcha a hi Am Israel te ahoupi ji chu. Canada a chu ipi hi o, mei. Japan a chu ipi hi o, tsunami. Tsunami chu tui jong hi a, hui jong hi chu. Gas leak doi chu. Volcano. Ban le, hui. Hui pa chu itobang lang pang ham ti ahile, America gamla hu hurricane ta chim pei pa ho na. Hichong kipei in tin, langkhat na Meron a jong chu hui hi chu. Ipi ham hui chu, hailel u chu mi. Akineh tu nau a hailel u chu. Gemara kijih chu, ipi ti kijih ham Gemara chu. Masechet Shabbat, Daf Shin, Daf Samech Amud Aleph na. Sandal hamesumar ti chu. Shabbat nia sandal mesumar bu puma Shabbat nia vadoh phal lou. Kitina, kiseina mun, halakha kiseina mun a chu. Masechet Shabbat na. Thusim khat asei chu. Ipi thusim ham asei chu. Rome te khang lai a hi Rome te in Am Israel ten Shabbat anit diu ana jahda u chu. Ana jahda phat uva hi Israel ten aguh thim thim a gammang lah a kuhom. Kuhom lentah sunga hi kisukhom ji uva chu Shabbat aman jiu. Friday ni le Shabbat mang dia hung lut tapou chu le pot talou di. Shabbat kichai tokah a le pot talou di. Ahung lut tapou pot talou di. Apot tapou hung lut kit talou di. Hiche laiya chu mi khat pa hin sandal mesumar ti sandal guini bou te ho na. Nidang laiya chu thinga kisem hi chu. Hichu an bu chu tanin tin akhao, tanin tin abu theilou phat a chu anusi den, adalhah den tula chu. Adalhah den chu mi akilon lele na jeh a chu a sandal chu hitia ahung lut langa hi a, ahung lut langa tan adalhah pa chu min apal lele phat a chu amai lam hin polang ho ngat ei chu. Ku hung lutna polang chu na. Angat phat a chu min sandal amudoh phat uva chu, wow. Eiho lah a hin mi khat apotdoh e. Hiche apotdoh pa hi Rome sepai ten ana mat tei diu ahitan. Ahin pui diu, eiho umna jong ahin het tei diu ahitai. Ati uva, tija behseh uvin tin ahile, kusung lang chu adel phei u. Ano phei u, abon uva ano phei uva ahile, asung langa um ho chu hailel a thi uve chu. Kineh tu uva, mi aja, aja thi intin, Rome te in kum khat sunga athadoh jat sang uva, hiche a chu thi tam jo ahi chu. Hitobang chun a chu Meron a jong. Meron a jong chu ipi ti o, akineh tu ahi chu. Akineh tu uva ahile, hailel a mi thi ahi chu. Leiset chunga thilsoh jouse. Pathen in Egypt gam a chu Moshe Rabbeinu asol a, Pharaoh koma, kamite nahin soldoh lou ahile, gotna jouse akigom a kapeh ding nahi ti chu. Kol hamegofotai ti chu. Magefotai. Magefotai chu ipi ham, gotna jouse kahin suhkhom ding. Ipi ham, magefotai chu four element ho mangcha a. Element li ho mangcha a kagot tha ding nahi ti chu. Barak chu, gil chu. Gil chu ice chu. Asunga mei um chu. Na. Tui toh mei umkhom thei am? Tui toh mei umkhom thei lou, ahivanga Pathen in tui toh mei umkhom sah a Egypt got ahi chu. Pathen in Am Israel te ahoupi ding teng le ipi ti houpi ham tua isei bang uva chu. Gemara Masechet Yevamot 63 na, Amud Aleph na a chu. Amar Rabbi Elazar bar Avina. En puranut ba'olam. Hoiya asei ham? Rabbi Elazar hoiya pat ladoh ham? Zephaniah, Bible a Zephaniah nasimdoh khah uvem? Zephaniah bung 3 chang 6 na a chu ipi kisei ham? Keiman namtin vaipi kasumangin, akichat nau, akisat nau galmun jouse amangthah soh tai. Akholai dung jouseu jong ahom keuvin akijamin, Thil jouse, agalmun, athilmun, amun poimo jouse kasuhchimit ding ahi ti chu. Zephaniah chu. Abana achangpa chu vele chun, bung 3 chang 7 na chu. Ken jong kaseiyin, akhopi hin eigeng tante, kihilna sanginte, achunga kalhunsah thilsoh hijatpi hi muphalouvin, khomu lou bangin umponte kati. Namu tauva. Thilsoh jouse chu kihetmosah ponte ti chu Pathen in. Ipi jeh a thil leiset chunga chu thil jat jat asuhsah ham iti ahile, eiho kigeldohna ding. Zephaniah bung 3 chang 7 na chu asei ta chu. Pathen in leiset dang ho agotna jeh chu, amiten ginna anei uva, kihilna aneina diu ahi ti chu. Ipi jeh ham? Psalm 104, bung 104, chang 4 na a chu. In nalhun tengle nasim teitei tau hiche Psalm chu. 104. Abon in nasim chai tau. Abon in nasim chai leu chun leiset chunga thilsoh, news umdan, ipi umdan ho a kona hi nakhahdoh diu ahi chu. Wow, nanti diu ahi chu. Nasim teitei tau, in nalhun tengleu. Hichea chu ipi asei em? Tukhang a hin prophet themgao nei leu hen, ichonset tengule themgao pa chu hunga nabolkhel tauve. Hiti tin kisem tha uvin. Hiti tin nabol lou uva ahile Pathen lunghaona deu jah ding ahi, tia ahung hil thei u chu. Hitobang ding themgao chu inei talou jeh uva, themgaote khel a eihung hil ding uva, Pathen in ipi amanchah ji em tulai khang a? Psalm chu sim tavang. Ipi ham amanchah namu diu ahi chu. Pathen messenger koi ham namu diu kahin sim diu chu khat, chang khatna. עושה מלאכיו רוחות ומשרתיו אש לוהט. Khohuipi hi sottol len anei in, mei le meikou jong nakin bol in napansah e. Mu uva. Khohui jong, hui jong, mei jong, tui jong, hiche jouse Pathen in ama sottol le aman ahi chu. A messenger aman ahi chu. Canada a chu ipi jeh a mei kah o, mei chu koi messenger o, Pathen messenger ahi chu. Message thot dinga aman sol chu. Tui lin, ling kihot, kiti ho jouse chu Pathen solchah leng in ahi chu. Psalm 104 na chu. Abon in sim leu chun chu sanga gil jojo tamtah asei chu Psalm a chu. Hichea chu ve leu chun, corona kum ni masanga pat a corona um ta, corona chu nakichat uvam? Amin najah jong nakiho jing uvam? Hei miten amin jong sei thei lou hilou. Chongrona ti ve chu. Chochong ti loi. Chua chu ve leu chun corona chu ikichat jing u. Avei hong inai ngam lou. Corona chu Pathen in ipi jeh a sol hi o, corona chu ipi a kipan o, lol a kipan ahi chu. Hui. Hui a kipe tu ahi chu. Pathen solchah a kinei chu ve tavang. Ahin pandoh, ahin semdoh koi o, China te. Gok. Abana koite gam a hung tam pen am? Italy, Magog. Gog, Magog. Ein patep nau hi chu, Gog le Magog in ein patep nau hi chu. Koima chan ajo lou pi chu. Gog le Magog gal teng le sang sang mi thi ding ahi ti chu. Corona jeh a 4 million thi ahi ta chu mihem. Corona chu Pathen in messenger a asol ahile, ahung kichai thim a, ahung thip thim ahile, koima ideu kit talou piu. Pathen in ipi jeh a asol hi o, tshuva bol uvin lang Torah simna nei tauvin. Corona hung hai ta, hung thip dom ta, pha dih lou. Angai ngai. Nungah gollhang a kitongkha ding jouse kitongkha thotho, kikoi ding jouse kikoi thotho kit. Modon a che ding jouse che kit thotho kit. Angai ngai. Kicha tang katin, tua pat hin corona jeh in Pathen kicha tang katin, Torah sim tang kate, ti in lou a ipi a ikisah boi kit uvam? Vaccine. Vaccine kap ding chu nalhai loi loi jingin. Vaccine kap dinga lhai kit a nalhai a, no kit a nakino bang chun Torah sim dingin kino tang. Messenger ngen hi chu, kihilna ngen hi chu. Sum nalo thei a, sum nanei thei a, naneh thei a, nahin thei a, napao thei a, hile kahitai ti hitang, nahi nailou pi chu. Kipanpan nalai hi chu. Hinkho kipanpan nalai, Israel nahung a, Rav Shalom, Rabbi Shalom Arush in, Garden of Emunah a chu ipi asei ham. Emunah dihtah nei nge nati le Israel a hung in ti chu. India langa Emunah sangtah tah nei a houin a kithing jing ho chu. Houin bang tat leu a. Chan gei a tao ho chu Emunah meimei nalai chu. Emunah dihtah nanei, nanei lou nakihet nom le Israel a hung in ti chu. Israel a nahung teng le hetan nate. Nungah gollhang hon jong, Emunah dihtah kanei nom e, Emunah dihtah kanei, kanei lou kakihet nom e nati le ji nei tang. Ji nei tang Israel a dih dih, na natoh ding hi nalai, jingkah pung 5 a gari nadel ding hi nalai. Jan khovah kei a nachanu nachapa kap khovah kei kit ding. Jan khang kimsel natho ding, na-oi ding nachanu nachapa. Nana mumu. Imu man lou a jing le natohna nadel kit ding. Emunah dihtah kanei, kanei lou kahet nom e nati le, ji nei nailou hon ji nei uvin lang. Ji nei hon, Israel a hung uvin lang, Israel hinkho mandan heta vang. Chuteng le chun Emunah dihtah nanei am, nanei hih am kihe ding ahi chu. Emunah dihtah nanei a hitobang in thil hahsa jongle kollel najot ding ahi chu. Torah simna najot ding ahi chu. Ji le cha nei hi jing jongle chun Pathen Emunah dihtah nanei tahbeh ahile. Nanei tahbeh ahile kollel najot ding ahi chu. Nanei tahbeh lou ahile factory najot ding ahi chu. Sum lou le iti, hoiya neh kaneh, hoiya neh kalah ding nati ding. Sum chu hoiya hung kon ham? Natohna a kon a. Natohna chu hoiya kon hung kon ham? Pathen a kon a. Thadou chapa. Yosef chapa. Yosef HaTzadik chapa nahi chu kigeldoh tang. Yosef HaTzadik chu tah chapa ahi chu. Ipau Yosef chu tah chapa ahi chu, Yetzer Hara ijat alhep doh, Yetzer Hara kona ijat ve kikangse doh, kihuh doh, lhalou pi a Yetzer Hara noiya ama, Yetzer Hara noiya kon lou pi a, chuho tobang chu tah chapa kiti chu. Chulai a chu, eiho a chu hilou. Chulai a chu na tah chapa hinau chu, ipau chu tah chapa hin tin. Tukal tah chapa ti thei tau jachat um behseh chu. Tah chapa ati a, ilau jing a jong kho ve leu chun, ka thang e, ka thang e, Abba o, ka thang e ti chu. Nof HaGalil na lhun teng na than uvam, na than hih uvam kihe ding ahi chu. Thang jou talou ahi chu, heta. Nim lha ding ahi chu. Sum lutna ngen hung hi ding. Land tax fee nan pe ding. Ka den. Na changsa la 100 na koidoh na ding ahi chu. Emunah patepna number one hitai chu, chuvang chu. Chea chu ipi na bol ding ham kasei banga chu, ipau chu tah chapa hin tin. Tah chapa na kiti nom tah bale ipau nung na jui ngai chu. Ipau Yosef. Ipu hilou pi chu, ipau hi chu. Pu iti teng le kigamlhat deu ahi chu. Pa iti teng le kinai ahi chu, neta. Ivin a jong khu avoteinu ati chu, ipi ham avoteinu chu. Pate ti nei chu. Pute hilou pi chu, ipi jeh a pute ti jo eipau a. Ipute Abraham ho, Isaac, Jacob ho chu. Hebrew pao a pu chu Sabbateinu ahi chu. Savta, Saba. Abraham chu Saba kiti kha lou pi a. Avinu itiu chu. Hia chu Avinu ti ji ti. Ipau Yosef, ama chu tahchapa hin tin, itahchapa hinau chu manchah ding. Ipi a manchah ding ham Torah jilna. Natahchapa eimi atamjo in, atahchapa hina ipi a man am, lupna chunga lupna. Tahchapa pung 10 a kakitho lou tah le, ati. Ama dinga mama ma jing e chu pung 10 chu. Pung 10 a tho chu koite tho phat ham pung 10 chu, lengte. He tau va. Lengte tho phat ni chu pung 10 chu, lengte Melachi, lengte khatna khun sim ta vang. Leng David, David, Shlomo kiti ho chu. Lengte tho phat mai Rambam kati na slicha. Rambam a khu lengte tho phat mai chu timing. Chukit jongle Rambam in ipi asei em. Leng kiti, lamkai kiti chun ju adon lou ding ahi ti chu. Chijeh a chu eimi jouse hi pu chivin lamkai pu ati chu na. Hiam. Mi jousen lamkai pu title na nei su, i nei su kei u hin tin chijeh a chu ju don ding asur Purim teng le. Lengte ngen nei u hi chu chijeh a chu. Lengten ju don ngai lou pi chu. Ju na don nom uva le jingkah matah tah na tho diu. Koi tabang jingkah matah tah kitho lou chu leng title chang ahi chu. Leng title chang na hin tin ju don asur. Ipi na sei o Indian um lai uva chu. Alhung masa pen, alhung masa ten ipi na bol uva kei hung na din kha kha jing o. Tua nahon ipi na bol kit o. Ve ta vang. Numei pasal tokhom a dim jou lou e chu lai hi. Chulang hong thet na lai chu. Hoilang gei gam o. Alhung masa ho na nang o hilou. Aphun pen hin na lai chu. Amu na leu aphun e chu. Alhung masa te na ho jia keiho kahung thei talou chu. Ahung lhun le amosa kho che chu. Heta. Emuna dihtah kanei nom e nati le Israel ahung tang ti chu. Dihtah pa hung nei ta chu. Gam dihtah mong mong a hung nei ta chu. Chea chu patepna jong adihtah pa ta chu tua hi. Nakali pa hitalou. Bollywood hitalou. Tua hi Reallywood. To, tua hi parasha hung lut diu ta chu. Advertise um ding ham. Reallywood ahi ta jeh a chu. To, Parashat Shoftim a chu, ipi asei em Shoftim. Shoftim ve-Sotrim titen lecha bechol sha'arecha. Shoftim chu judge tina ahi a. Sotrim chu police tina ahi a. Na gate jouse uva, na gate jouse a na koi ding ahi ti chu. Singular ngen aman chu. Bechol sha'arecha. Sha'arecha chu singular nanga tina ahi chu. You, your gate. Titen lecha, lecha jong chu nang singular. Sha'arecha jong singular. Israel nampi chunga, nampi pum jouse chunga seina ding hile, sha'arechem ti tang o. Lachem ti tang o, lecha nati khel chun lachem ti tang o, ipi jeh a lachem tilou a, lecha nati o. Israel nam pumpi nahouna la hi tho. Sha'arecha, mi khat bou in gate anei hi o. Mi jousen gate kinei chu la. Sha'arechem ti tang. Ipi jeh a sha'arecha nati ham, ipi jeh a singular naman ham. Question number 1. Chong chu in dinpi diu. Abana, a verse pas na sim be kit uva le, tzedek, tzedek tirdof. Thucheng double a kisei chu. Aval hi bep seu lou. Ingtui pamai bep seu lou. Tzedek khatvei na jih dong hon set chu la. Tzedek, tzedek tirdof. Thudih, thudih delun. Eiho dinga chu thudih, thudih hitalou. Thu jou, thu jou, del un. Na date of birth nasan ho jong jou, jou, jou. Pension vah nom jeh a date of birth nasan jong jou ngen. Jou, jou, jou. Thudih, thudih del un ti chu. Thudih khatvei nasei lou hun set chu la. Thudih del uvin nati lou hun set chu la. Kibang bang lou. Thudih, thudih del un ti chu. Seithem ho kisei sa la kichom ding nalai chu. Thudih, thudih. Tua hi, koite a kona, Rabbi te koite a kona i vet diu ham tile, Rashi, Sifri, Ramban, Ibn Ezra, Rabbeinu Bachya. Amaho jo, amaho thusei jouse kan lah khom in tin, i sei diu tua hi. Ijat singular ham, Sarei kha chu. Rambam in, Rabbi Nehunya ben Hakane kitipa mina asei. Tzedek, tzedek tirdof itipa chun. Ipi asei na ham ti ahile, mi khat in mi chunga judge abol ding le ama ki judge masa hen tina ahi chu. Mi chunga thudih nahol ahile, thudih min a thudih ding nadei a le, nang jong thudih masan tina ahi chu. Tzedek, tzedek tirdof. Mi chunga thudih nahol ding le, nang jong kihol masan lang. Mi chunga judge nabol ding le, nang jong ki judge masan ti chu. Chua chu Sanhedrin a tou ho jouse chu amaho ki judge masa jiu ahi chu. Amaho dih teng le bou mi a judge thei pan. Christian te pastor pa banga chu. Mipi lah a acha guh lou ding asei a. Aman acha aguh ahi chu. Ajinun, houin a lecture nanei na acha guh lou ding ti hilou ati. Mi a ding hi bou chu, eini a ding lou pi ti. Ti chu le Christian ho ahi a, eiho chu hilou ahi chu. Ei joh thudih masat ding chu teng le mi chunga thudih tan ding. Rabbeinu Bachya in ipi asei em. Im yesh din ba'aretz. Leiset a thudih a um ahile, thu i kitan uva, judge i kibol uva ahile, ein din lamala. Chunglam a thutanna umlou ding tai ti chu. Chulai mun a i kitan uva ahile, lai ho tan ngai talou. Ngai uva. Pathen in na thu atan ding nadei ham, nang le nang na kitan ding nadei ham. Hoi joh nadei uvam. Pu Chivi toh Shlomo khu koi na kichat jo uvam. Shlomo toh Doni koi na kichat jo uvam. Um ham. Chua chu ve leu chun. Pathen in nangho thu atan ding nadei ham, ahilou le nang le nang na kitan ding nadei ham, ti chu pan kichu ngai chu. Rabbeinu Bachya in asei banga chu, nang le nang na kitan ahile Pathen in atan talou ding ahi chu. Ahivanga problem khat um ahi chu, ipi ham problem chu, ei le ei kitan ahile ipi ti ham. Koi ham, kei vang mi chonse mong mong kahi kiti. Umlou hel ahi chu. Ei le ei kijudge teng le kapha nai. Chonset kanei lou pi a. Class a jong kahung hung jing chu la, ka imut mut jing chu la. Hibang kacha ding a. Ei le ei kijudge a la phalanga bou kijudge ahi ti kinei chu. Na, hia chu nang le nang adih tah tzedek, tzedek. Thudih a na kitan ngam a, hi dingdol tah a na kitan ngam le Pathen in atan talou ding ti chu. Pathen in atan ahile, adih chet pa, samjang khat jong ladoh lou hel a nan tanpeh ding chu. Example nan seipeh, kan seipeh kit diu. Chea chu ipi kisei em, Rosh Chodesh, Rosh Hashanah teng le khun, na chungchang thu, akhao lama kitan ding nadei uvam, anem langa kitan ding nadei uvam. Anem lang idei u chu na. Koi anem deilou, tah chapa te ho chu. Anem idei soh kei u chu. Anem nadei ahile ipi nabol ding ham ngai tang. Harav Rabbi Oded Walensky kiti pa in, בשעה שהקדוש ברוך הוא מכניס אדם בגן עדן, תן דעתך, אל תקלקל. Pathen in mihem pa asem a, Gan Eden a akoi a chu, Adam Harishon. Gan Eden a akoi a chu, Adam, Ngai in, leiset, hibanga leiset hoi, leiset hoitah sunga kakoi nahin, hin suse hih in ati chu. Leiset hoitah kasem sunga kakoi nahin, nan suhset lou ding ati chu. Nan suhset ngeingei le mol naneh ti chu. Sikhan nangol ding ti chu. Nan suhset thei lou ding tia hi warning ape chu. Mihem pan ipi abol tauvam? Kum seh le Pathen hung kumsuh ji intin, kum khat jouse le hung kumsuh ji a, aleiset chu mihem ten asuhset nam, suhset ham ti hung vil kit ji ahi chu. Rosh Hashanah teng le hung vil kit ji ahi chu. Na. Min ipi asei uvam? Adam Harishon chu. Adam Harishon chu Nagamese te ana hi ngeingei le thusim kichai ding tai ti chu. Naga te ana hi ngeingei le gul jong chu ahing changa neh chai ding ta chu. Hing changa neh chai ding, stories end. Story ding um talou. Tov. Hicha chu veleu chun in koi koi hai in gasai ta. Nof HaGalil a. In naga vet gam u tam nabon uva? In gave ho khatcha nam lou na le, ve tavang tah chapa ho loi. India um lai a ha phun a phun ho loi chu hi ve chu. Lhung masa ten ipi nabol o? Aman tua ipi bol o? Room a kithai chu khutpi te chu. Thai thai le meidil kithai doh te chu. Hicha chu veleu chun in ilu ding teng le contract sign kibol ji chu. Achi dan het tauvam chu tabang hi. Contract sign khat kinei intin in neipa toh kinoptona na. In neipa toh kinoptona um intin, alekha um intin, alekha ho kijih ta ve ta. Hitabang bang in hi windows nasuhset kha lou ding, hiche nasuhset lou ding, nasuhset le hijat jat naliu ding, ti kijih ve ta. Kijih intin hiche jouse chu contract sign kiti, khoze kiti chu. Khoze kiti intin, khoze chu na sign, nasuhset kha a, kum 1 jou, lha 10 le lha 2 jou teng le, in nadalha a, nalut pet tabang banga nadalha ahile, imacha naliu lou ding. Nalut pet sanga sejo a nadalha ahile, nachate ho chu painter kisuh gam u chu. Artisan ngen hitau, banga Spider-Man e, ipi ipi e jih u. Bang jong pol suh kei. Window la keh lah lah jing. Surutim ho jong flash all a bol ding laipi chu kikhai tho jing u. Hiche jeh a chu set lou ta. Hitia chu nadalha ahile, check khu kum 1 na lha 10 le lha 2 um chu na le. Check khu ijat nakai uvam, check, boss achesa ho chun. Amun in apu ji chu. Alhangpi a chu 12 sanga tamjo kikai ji chu. Security a jong. Ipi security ham? In chu sideh a nadalha kha, najam kha le in neipan check security a koipa chu ana kideposit ding ahi chu. A bank a ana kideposit ding, security a ho 10,000, 10,000 lang kijih ahi chu. In bhara chu 2,000 ahile, check security a chu 10,000, 20,000 lang kijih ji ahi chu. In sideh a kadalha kha le, in neipan chu deposit kibol a aman kithah sem ding ta chu. Na. Hitabang chu um ahi chu Israel a khoze. Hitabang ngen a chu nabol diu nalai ahi chu. Nangho a didi khu Nof HaGalil hintin. Check jong chu 20 beh nan kai mai thei u kahepoi. Hichu hintin, chea chu veleu chun in neipa in kum 1 lhin ding kon le hung vet ding chu. Napotdoh diu kon le na. Napotdoh diu kon lha 1 bou avat pet le khun lha 1 avat jou, lha 1 bou vat ta. Chea khun hung ding intin ahung vet ding. In ahung vet ding intin, nachenbe nom uvam, nachenbe nom hih uvam nang hung doh diu. Nachenbe nom leu, khoze athah a nakai kit diu. Nachenbe nom lou uva ahile, in avet ding, aset ahile, nahon nasem diu ham, in neipan asem ding ham? Khat penpen. Nangin nasem ahile, home center a nagache a, rong nagakichoh a, brush nagakichoh a, cement, Na kichoh a ready made. Na kichoh a hile, 500 kal jong lut lou ding. In neipan kisem tante nati le security a ijat najih o, 20,000 najih chu. In neipan deposit abol ding nadei ham, nang 500 seh seh a chai ding nadei ham? In neipan abol ding 20,000 a ki deposit ding nadei lou ahile, in neipan in hung vil masang chun ana sutheng tang, ana nottheng tang. Na, hilou. Chuti ahile, 20,000 na save, 500 bou seh seh naliu ahi chu. Alou thei lou hi chu, in pol la la nadalha ding ahile. Hitobang ma chu, nangin hiche lai leiset a, na ki judge masang a, kachonse e, kei hi mi chonse kahin, kachonsetna kathoidam angai e, natia, slikhot sim laiya, lunglut tah a slikhot nahung sim ahile, nang le nang ki judge nahi ati chu. Slikhot nasim lou hila, Rosh Hashanah nan palga kaiya ahile, in neipan sum aki deposit ta chu. Tia chu, בכל שעריך שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך. Judge toh, police toh, koiyin na gate jousea, hoilai gate ham sei chu. Gate bon khel kha lou va chu lai gate ho. Khel got le donin chita. Hoi, chita. Ka pau gang kit nalai chu. Kihe man lou. Ipi? Ol sei tang o. Bolai. Nahet man jiu nau tata. I mo ti ti jo kichat man la. Ipi gate ham asei chu i parasha uvin ati ahile, mihem hi i luchunga gate sagi inei ho. Sim tao, gate ijat um am, hom ijat um am? Mit teni, nah teni, bil teni, kam. Nah jong. Ijat ham? Four. One, two, four, five, six, seven. I luchung uva gate sagi um, Rabbi Chaim Vital in jong ipi asei ham? Mihem in, hiche jeh a chu, Tefillin shel yad toh, Tefillin shel rosh inei u chu. Tefillin shel yad chu police ahi a, lu a pa chu judge ahi ati chu. Ipi jeh a lu a pa chu judge a kisim ham? Lu a ipi um o, lhuh. Judge pan ipi manchah o, mi judge ding le alhuh. Na lhuh mangchan lang, na khut a police pa jong mangchan lang, na thilbol ding jouse vetup masan. Ipi na vet ding ham na mit a? Na bil a ipi na jah ding ham? Na kam a ipi na sei ding ham? Na nah a ipi na nah ding ham? India lang na gache kha uva ahile, na nah a ipi na nah ding ham, Christmas mang na dinga sa kihon ho nah na na gaman ding ham? Na sopi Christian um chu, na insung mi, amaho loi jong Christmas aman got ahi. Sa namtui tah, namtui tah ve. Na phalam a sur hi chu ne ta. Na neh lou ding jong le sur hi chu. Ka nah a ipi ka nah ding ham? Numei nam ka nah ding ham? Chijeh a numei te ka perfume ka sur chu ne tau. Pasal jong. Numei nunga na che a numei nam na jah kho sur hi chu. Eimi numei ho nunga i che ahile khaini nam ahi chu. Swe. Avang phat nau chu. Chimana chu khaini ha ne ne di lou pi chu. Chia chu ve leu chun. Ka nah a ipi ka nah ding ham, ka mit a ipi ka vet ding ham? Gemara ka vet ding ham? Paipeh te ka vet ding ham? Telugu film ka vet ding ham? Meitei film ka vet ding ham? Hindi film ka vet ding ham? Korean film ka vet ding ham? Na mit a ipi na vet ding kiveng tang. בכל שעריך שופטים ושוטרים תתן לך ti chu. Na vet ding jouse police jong koi in lang, judge jong bol in, dih hinam, thilpha hinam na vet ding chu. Adih lou le police matsah tang. Na bila na jah diu jong chu, Lata Mangeshkar la na jah diu ham, kei la na jah diu ham? Ka la sah na ngai kha he ba chu. Sela ka minthan nan hen lou hi a. Chia chu, ka bila ipi ka jah ding ham, Divrei Torah bou ka jah ding ham, Gentile te totna ho po ka ngai a ka kilhim lhim jing ding ham, hiche pa chu judge kibol tang. Adih lou ahile police matsah tang. Na, chia chu i lu pa hin judge abol ding. Tefillin sel khu, tefillin lu a pa khu. Tefillin lu a pa khu sin, langkhat a pan lu li anei, sin. Langkhat a pan lu thum nei chu. Na vet ji tauvam, na vet tauvam khatvei sei u chu. Na vet ji uvam na vei diu kon le. Ve jiuvin kati chu. Sin khat lang pan lu li anei a, khat lang pan lu thum anei chu sin. Ijat ham chu? Seven. Ipi jeh a sin li toh sin lu thum um ham? I lu uva get sagi um e tin ahi chu. Veuvin, hiche sagi ho chu koi koi avetsah ham? I nu teu li, i pa teu thum. Chu jouse chu akijoimatna um soh kei, Rachel toh Leah, Sarah toh Rivka. Na. Abraham, Isaac, Yaakov. Na. Ipi jeh a Yaakov chu kam toh tekah ham? Kol kol Yaakov ti chu na Isaac in. A o chu la Yaakov ahin, a khut chu la Esav ahi ti chu. Ipi jeh a Sarah chu bil kiti ham? Ong vang ka ngai ji. Chapa ka nei di ta hi la. Ong vang ka ngai ji. Hijeh a chu ve leu chun. Hiche ho jouse chu na bil a chu lang side na hi. Thangjang amla na ga ngai uva ahile Sarah na suhset nei chu. I nu Sarah. Na kam a India na um lai a na phun tabang bang chun tun jong phun tang. Lhung masa te mong mong na ti bang chun tun jong sei tabang na kingap chat le. Sei tang, koi na deh ngap chat no. India ho sanga na hi dai jo kit tau chu tua hi. Chijeh a chu ve leu chun, kam a ipi ka sei ding ham, mit a ipi ka vet ding ham. Na vet a ahile mit teni, na vet a ahile i pu te, i pa te ho jouse na suhset. Amaho toh na ki connect na jouse tan. Birkat HaShachar a khu, ve che e cha e, ve che e cha e ti khu chu na. Hiam. Che e cha e chu ipi tina ham. Ka khang mi jouse, ka dorot, kei a kona, ka sun ka pah ding jouse ti nei chu. Ve che e cha e, che ve che e cha e ti chu ni ve sei chu. Che e cha e, full stop. Che e cha e, hung um kit nei chu. Birkat HaShachar chu ve tavang. Hiche a ipi kavana na pe diu ham. Amasapa, che e cha e masapa ho na kigel ding, na sim jou teng na chomkhat na kingah ding. Pu Abraham, Isaac, Yaakov ho jouse nan gel ding. Chua chu khanggui, amaho khanggui chu nan jop mat ding. Nang khanggui toh na jop mat ding. Na chate, nang, na chate ho jong nan gel ding. Chutia le i pu pa teu lampi a na chate jong che ding ahi ti chu. Okay? Abana che e cha e ani na pa chu numei jouse nan gel kit ding. Sarah, Rivka, Rachel ve Leah, nang, na jinu, na chate, numei ho jouse. I pu, i nu teu toh lampi na jop mat pi ding ahi chu. Hijeh a chu, na mit na na control lou a, na bil na control lou, na kam na control lou ahile, i nu teu toh i kijop mat na jouse u block na bol ahi chu. Chua chu sotrim ve sotrim, softim ve sotrim. Gate koi in lang, gate na chun angah koi in, police koi in. Chua chu ve leu chun. Chodesh Elul, Elul lha ahung lhun teng le, hiche parasha hi Elul lha sunga kisim teitei chu. Parashat Shoftim hi. Parashat Shoftim in ahung hil nom u chu, hello, in kijot theng phat, color pe theng phat ahitai. Lhakit le in neipan ahung vet ding ahi in chu. Ana sutheng pan tan, jut theng pan tan, sempha pan tan. Hijeh chun, eiho le eihon i kijudge uva ahile, Pathen thukhao a i judge talou diu. Elul lha kiti hi first alarm ahi chu. Jingkah nahung kithou a, pung 4 a, pung 6 a alarm na set, ahile pung 5 le keh a alarm na set. Alarm hung ging ta, klok, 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 anti ta chu. Hung ging chu, na imut suh behseh nalai na tha ahi chu. Na tha imut kit. Tha imut kit tang. Na hung khah ta ahi jongle na nikho fresh talou ding. Na nang kang den ding ta chu. Sun lhum kei a, na nang den ding. Jingkah alarm masa pen pen khun lel lheh jongle chun thou tang. Nahung thou jou ding chomkhat chu lip hih na ve ta chu hijongle, Shacharit nan man chai a, breakfast nan neh chai jou teng le, na fresh thet ding ta chu. Na nikho jong fresh ding. Na imut jong suh lou ding class a. Class a Gan Eden ka phah ngai lou. Gan Eden a na kikoi uva ipi Gan Eden na hol be be u ho. Free ngen, free ngen na neu. Ima jouse free ahi chu. Slikhop bu jong free a na kilah got kit nalai u. Free na khop val talou u. Free ngen, free ngen hi. Hijeh chun vele chun first alarm. Koi tabang Elul lha a ni 40 sunga tshuva bol lou a chu adam sunga bol jou lou ding ahi ti chu. Elul lha a tshuva bol nom dehset. Ei kithopi ding, Gan Eden Elyon a pat a ipu ipa teu jouse hung kumsuh ahi chu. Amahon hung kithopi u ahi chu. Tshuva dihtah a ibol doh theina ding u. First alarm a tho lou ahile, abana tho ta jongle chun na fresh talou ding. Classroom a jong na boring bep seu ding. Na lhu a jong lut talou ding. Min thu asei jouse chu love story asei na bahsah jeng. Lut ta mong mong lou. Bil langkhat na lut a langkhat na pot. Pat chon in kichoi ji leu chun langkhat huhbing uvin lang. Class kichai chai le pat chon langkhat jong huhbing pai pai leu chun. Class pet na chun langkhat a bou lut hi ana. Kikhol, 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 kikhol ne. Class kichai teng le, chulanga le pot kit louna dia chu huhbing kit le chun tin. Tua hi ni 40 chungchang thu hi phah man diu ham, chai man diu ham kihelou. Pungkal khat lhing ding ta. Ipi pi le hin trying katin. Chukit jongle i parasha u Shoftim a hi. Achaina lama khu. Eglah Arufah kitin tin. Eglah Arufah chu ipi ham, iti ahile, bong la san. Bong la. Bong la ti ding ham, bong chal ti ding ham. Kum khat lhing bep na. Hiche bong khu. Hiche bong khu kikai in tin, khosunga mi, khopam a mi athi kihe, athi a, athat kihelou. I parasha chu sim tang a Shoftim chu achaina lama. Ipi kisei ham ti ahile, koi tabang khopam a mithi um a, mithi na gamu uva athat kihelou. Kon atha nahet lou uva ahile, Jerusalem a pat a Sanhedrin te hung diu. Na, parasha u Shoftim a hi kho jouse in Sanhedrin na kitun diu ahi ti chu. Court na kisem soh kei diu. Court na chu mi nga nga khu upa mi nga, miching mithem ho, mi nga Sanhedrin, mi nga nga tou ding. Hiche jouse chun judge abol diu ahetlou uva ahile Jerusalem a te akou diu. Jerusalem a te chu hung ding uvin tin, mithipa thilong kijamna a kona chu ate diu. Hoilai kho toh kinai pen ham ate diu. Tuibung toh kinai ham, Matijang toh kinai ham, Patlin toh kinai ham. Patlin toh kinai pen ahi chu. Patlin toh kinai pen. Chuphat na chu ipi abol tauvam, bongchal khat chu achoi diu in tin. Bongchal chu kotong a, kinon khu ipi kiti ham. Ipi tam o. Kotong hi jing ham. Mol chunga hung kal a tia kotong chi su ho. Kol. Kol to langa kum diu vin tin vadung umna mun na na. Vadung umna mun kom la chu hiche bong chu atha diu. Bong chu atha ding vin tin, hitia chu vui, avui diu, hitia chu vui lou a koi diu, kotong khat a koi diu vin tin. Hiche chu bong sunga athan ho chu. Athan ho chu hung vah diu ta chu. Okay? Akhosung mite chu, patlen te chu. Mi tzadik ngen ahiuva, chukit jongle Sanhedrin a tou, thutan a, court a tou ho jong chu na. Mi thudih ngen ahiuva, mi tzadik ngen ahiuva ahile, bongpa chu atha masang uva. Mithi lung umna a pat a chu, mithi lung chu bong chu anahsah diu. Bong in mithatte khu penpen chu ajot ding ahi ti chu. Mithatte khu a chu jot ding, athatpa insunga galhailut ding ahi ti chu bong chu. Tuchung parasha uva. Mithatpa insunga lhailut ding. Hiche Sanhedrin a tou ho jouse chu mi tzadik ahileu. Sanhedrin a tou ho chu mi tzadik ahilou uva ahile, bong chu akaisoh diu, kol a chu akaisoh diu vin tin, cha chu atha diu. Atha uva ahile, atha tengle, an dalhah diu, athan hung um ding, athan ho chu hung vah phei diu. Mithatpa in a gache diu. Chuteng le chun koi tha ham kihe chu. Doi hilou pi chu. Doi tabang eimet cheh hitavang. Kopru umlou pi chu chulai a. Kopru sanga nasa jo um ahi chu. Tata. Israeli ho khat jong China gam a doi jil dinga gache chu. Israeli ho. Doi jil dinga gache ahile China ten an doh, hoiya pat nahung ham. Israel a pat atile. Doi jouse kipatna a pat a nahung a chulai doi jil dinga nahung ham tipeh u ahi chu. Tata hi chu Kabbalah khu na. Kabbalist hoitah hin jil ho khun ima jouse het u chu. Amahon doi jil te khun aphalou lama aman thu bou chu. Um soh kei chu. Doi jil te ho loi. Maharal iti ho loi jong chu mihem leinga na sema, hu alha khum le mihem tabang chet bodyguard anei sai chu. Akiguard sai chu. Khatpa jong akong ga aladoh a leng e chu. Tui chunga lem e chu. Chuchu Christian ten acopy uva Jesu ahi ti kit tau chu. Ajou anal ngen ngen u. Chijeh a Ugin pa in Jou Linthang ti chu. Jesu chu Jou Linthang e, jou behseh a. To. Chijeh a chu hiche Eglah Arufah ti chu na. Eglah Arufah iti teu chu, halakha min hi chu, ote kimelchih tavang. Khopa ma mithi kihelou, bong asol teu ti ho chu Eglah Arufah kiti chu. Hiche chu. Iti dan a hitabanga mithi chu um thei ham iti ahile, akhosung mite chip jeh. Patlen te chip jeh. Katoh chu puna khau in nate. Nakhu chu seinop jeh a kahin sei bou chu. Khonung ahi jeh a chu na. To, jeh a chu, amaho chip jeh ahi ti chu, chi aneh lou jeh uva. Tulanga neo tam patlen ten chi. Keiho kakhol jin lai chu chi eingol sak chu la. Nga kihon intin. Nga nam a nam si jing pi chu chi jong al lou, malcha jong um lou. As. Ong bang ka lha lut loi loi ji. Lut ta mong mong loi chu nam hat val intin. To, chijeh a chu akhosung mite chip jeh ahi ti chu ipi jeh ham. Akhosung uva maljin hunga, maljin pa chu an neh ding puma anung sol lou jeh u. Hetauva. Chulai la adunga khu mithi aum kha le pao mo lou a, Sanhedrin te khang hin an te diu, hoilai toh kinai pen ham, Ayanot toh. Ipi jeh a Ayanot a kon ham, Ayanot te chip jeh. Na maljin pau kahi chu. Kakile teng le kaneh ding ipi neipe u. Kakile teng le ipi neipe ji uvam neh dinga. Yo nang lamkah na neh ding. Khatcha nei ti lou. Na chi di ta, apha jel e. Akijen sel e, ti chu. Hijeh chu David lengpa jong chu na. David lengpa jong chu veleu chun, koi jeh ham? Koi jeh a David lengpa ga kiselna khopi chu abona Saul in atha chai chu. David lengpa hi Saul lengpa in tha dinga adel ahile, aloipa Saul chapa Jonathan chun na ahil chu na le. Loipa, kapan tha ding nagu in jam in ati chu. David jam ta. Ajam ahile akhomin vang chu kahe tapon, hiche kho a chu ga kisel e chu Kohen te kho khat na. Ga kisel in tin, hung potdoh dinga hi ipi ti tam? Akho neite in, hin, na kivenna ding tia self defense ding ati uva, chem apeh u. Akivenna dinga. Chua chu khonunga Saul lengpa in adel, adel, anung adel ahile, hiche Kohen khote in David lengpa manchah apeh jeh uva chu, abon chang kei uva tha gam e chu kho pumpi chu. Saul lengpan. Hiche ho jouse chu ipi jeh ham? Koi a pat hung kipan ham? Saul lengpan hiche khomite chu ipi jeh a tha thei ham? Ipi jeh a David ga kisel thei ham hiche kho a chu? Neh ding neilou jeh a, hiche kho a chu ga kisel pa hi chu. Ipi jeh a neh ding neilou ham? Ahung jam jeh a. Ipi jeh a hung jam ham? Saul in tha dinga asei jeh a, ahol jeh a. Kon aseipeh o. Jonathan in. O Jonathan, ipi jeh a naloipa chu neh ding toh nasol tha, nasol doh lou o? Aloipa jam dinga asol ta ahile neh ding apeh ding chu la. Asun an ding puma gotpeh ding chu la. Sun an kipuh in, naneh ding hijat beh kipuh in ati ding chu la. Ipi jeh a tilou ham? Atilou jeh a, gilkel behseh a Kohen te kho a chu ana ga neh pa. Aga neh pa le khat ten kivenna dinga thal ahin peh u. Chujeh a chu Saul in aga tha lou. Neh ding nei hen lang hile, hiche kho a chu kibang pa lou ding ahi chu. Hitobang ma chu, nakho uva maljin khat in, na in uva maljin ahung a, akinungle tengle neh ding themkhat beh puma nakinung sol lou ahile, lamkah lah a tuset atu le nang mo hi ding ahi ti chu. Na in u, Nof HaGalil a nahung chen tengle Sabbath manga mi nakou uva, Motzei Sabbath a akinungle ding tengle neh ding khat beh toh soldoh tang. Itobang neh ding ham, sikhar ne mi hile sikhar pe tang. Ti chu hi, chu Eglah Arufah ti chu hintin. Moshe Rabbeinu hi ipi jeh a ni 40 kijom a thum vei kalna, khatvei na songpheng khatna la dinga chi, fail ta, keh ta. Ani veina Elul lha a ngaidam thum dinga kal. Athum veina songpheng anina la dinga kal kit. 40 vei ngen, 40 vei ngen. Ipi jeh a 50 vei hilou? Ipi jeh a 60 vei hilou? 40 sunga hi ipi a kisel guh mong mong um ham? Ngai ta vang. Rabbeinu Bachya in langkhat kitna jong, Perek Sira jong khu, Perek Sira jong hi ni 40 kijom a hoitah a isim ahile, naosen pengthah lih tobang nahi ding ti chu. Nahetna jong kibe ding. Na Torah het theilouna jong kihong ding tai ti chu. Kijih chu na bul a bul a khu. Perek Sira khu sim ta vang. Rabbi hon guarantee pe chu. Ni 40 a hiding dol tah nasim le, itobang chu hiding dol tah ham? Napat nikho chu baro le keh a napat le, ajing jong le baro le keh a napat ding. Nasim ding. Kit jong le baro le keh, kit jong le baro le keh, kit jong baro le keh. Timing jong kibang chet chet ding. Na fail lou hel ding ni 40 sung. Tia chu nasim ahile. Tunia baro a nasim. Ajing a nilhum lang peh a nasim. Chu chu theilou. Ni 40 sung na. Khat. Moshe Rabbeinu ipi jeh a ni 40 khel khel Rabbeinu Bachya in asei chu. Nao vop jong nupi in jong nao an vop ahile ni 40 sunga khu, nao an vop ma pat a ni 40 sunga khu numei pasal ding kichih nailou. Naosen khu. Ni 40 sunga chu natao thei chu. Pasal nadei ahile. Pakai lungset tah in kacha hi nao kajinun nao avop hi pasal hisah teitei o. Tah chapa kahe. Tah Noah chapa kahi nati teng le Yosef chapa kahi tin he, chu he ta. Chea chu tah chapa kahi nati ahile, natao ahile, ni 40 sunga chu natao gunchu ahile, pasal jong hithei, natao dungjuia. Nataona hoi ahile. Tao thei nalai tin he chu ni 40 sunga chu. Ni 40 ahung val kalse vang chu, mitlhi, bucket dimset pumin kap jongle chun kana talou. Ahi hi ding hichai ta chu. Numei ahi ding jongle numei a kijil ahi ta chu. Khut jong anei ta, mit jong, mit vang anei nailou. Keng jong anei ta, shape jong anei tai chu. Bona. Ni 40 jou a. Ni 40 masanga khu le atui hi nalai. Atui hi nalai, mihem a kisem nailou. Hijeh chun natao dungjuia hithei nalai. Hitobang ma chu Elul lha sunga ni 40 sunga naosen kijil nailou ihiu chu. Tzadik ding nanom am? Tzadik ding nanom a le slichot kisihna semin lang, kisem thah in lang, kisop theng tang. Ni 40 jou le na result hung pot ding ahi chu. Moshe Rabbeinu chu Pathen in Am Israel te chonset uva phatna hi ama a kona, ama DNA a kona hi mihem thah beh sem ding agon ahi chu. Lechem lo achal ti chu. Na. Lechem ane pon. Devarim bung 10, tu chung parasha uva. Devarim bung 10, chang 10 na chu. Lechem ane pon tui adon poi ti chu. Tui adon pon, lechem ane pon, mihem khat kihi a ni 40 le jan 40 tui don lou a lechem ne lou a chu iti hing ham. Ipi asei uvem Rabbi te in. Masechet a, Masechet Ukchin a chu ipi asei em ti ahile. Kho khat a nache le, akho neite chon dan dan in chon in ti chu. Nache chena a mi achon dan dan a nachon ding. Na. Chuti ahile, hospital a nache le mi jouse glucose kikhai le nakikhai ding ham. Chon dan chu hah lou e chu. Nache ahile, ni 40 an ngol te le nangol jou ding nao. Bui chu na le, hilou, hospital a tabang bang chu e chu. Mi jousen bandage kikhai ahile nang nakikhai ding. Ipi jeh ham, ipi jeh a ni 40 chu poimo tinten ham. Iti ahile, topic nal deu khat um in tin, hichepa seida tau tin, shortcut a seija tau hitin. Hiche seibe uva ahile pungkal khat mama lut be kit ding. Hijeh a chu itho jou lou diu. Ol a isei thotho diu chu lungkham ito jongle, tunin vang seida tau hitin. Tun, achom lam in sei tau hitin. Torah a chu. Tun, ni 40 chungchang thu kiseina mong mong, Moshe Rabbeinu ni 40 le jan 40 Torah la ding akal e, ti pa tailou a, ni 40 dang hoiya kisei ham, nahet khah uvem? Naja khah uvem? Baruch atah Adonai Eloheinu melech she'akol na'aseh b'torah. Noah. Noah twisang lit jou a, ahung potdoh ding uva chu ni 40 le jan 40 jouvin ahung kihong tai. Akot hung kihong a, Noah te insung mi hung pot tau. Hung pot niu chu ipi ni ham? Yom Kippur ni. Noah kot kihon ni chu na, Noah twisang lit kihon ni a chu akot a, ateva kihon ni a chu Yom Kippur ni hi chet kit nei chu. Ti chu ni 40 khatvei na. Ni 40 anivei na hoilai a kijih am, Torah sunga mun dang a Moshe tailou a. Nineveh khopi a chu. Nineveh khopi chu ni 40 jou le Pathen in kahal vang ding ahi, tin warning kapen ti chu. Jonah koma. Jonah kilep mang. Tahtah kasei chu, kilep mang ahi chu. Gao, thim gao kiti hi tui chunga chu theilou. Tui chung toh gampam langa thim gao ten gao mu theilou. Israel a thim gao na. Chujeh a chu Jonah in ipi abol ham, konga kitol ahi chu. Gao kamu louna dingin tia. Pathen in asolna sasa a ache lou ahile, michonse pa hiding ahi chu. Pathen in asol theilouna dinga, gao apeh theilouna dinga chu pon ahi chu. Kilep mang ahi chu. Ahivanga Pathen in hui ahin sol kit ta chu. Jahaj ahin lo kit ta chu. Ipi jeh a Jonah chu hitia chu jam mang lele ham, Am Israel te eilungset jeh u. Thu khat naseipeh le ven. Noah in twi kang tam ti vetsah dinga, he dinga chu ipi ham asol chu. Vakhu, Jonah, na. Jonah asol ahi chu. Ipi ahin choi ham. Olive bah. Hichea vapal asol chu anu ham, apa ham. Apa ahi chu. Ipi jeh a apa ham. Vapal chun ipi a ahin choi ham, olive ga chu. Olive na chu ipi a ahin choi ham. Akhut a ahin choi ham, amu a ahin choi ham. Amu a ahin choi chu. Kilometer hijat pi chu amu a ahin choi, ahin lenpi chu. Vapal chun. Numei chu minute khat jong kamthip a um theilou ahi chu heta. Kilometer hijat pi chu kampao lou beh a um ding chu theilou ahi chu. Numei ahi ahile. Kilometer hijat pi chu paolou hila amu a thil ahin che thei le apa tin ahi chu. To, Jonah chu sukit utin. Jonah chu ipi ti tam, Am Israel te eilungset jeh uva, jam ahi ti chu. Ipi jeh a eilungset jeh u ham. Themgao dang jouse in jong Am Israel te ana thupho chu na. Nachonse tauve, kisem tha uvin. Khat ten ngailou piu chu. Nang koi nahi o. Hello, nang hung kikhra di sah lou. Pot, pot. Kei o, kikhra di kei lou piu chu, Zionist kei bou chu, chitang. Khra di halakha chu lai a chi lou. Themgao te thusei khatcha na la lou chu. Chia chu Satan in pe pansahna nei ji chu. Pakai ve tang ka nam mi nati ho loi khu. Na themgao ijat vei na sol ta am. Athu man kha uvem. Ve tang Pakai. Kei mite Christian te khu ve tang, thangjang am ho loi khu ve tang. Ka thusei aman dan khu ve tang. Khatvei toh ka pho le kisih jing u. Nanga ho loi na themgao ijat na sol ta o. Ahivang khatcha kisih lou. Chi chu Jonah in ahet nei chu. Ken jong pho leng Israel te pho leng, Israel te ijat vei kana pho a ka thu aman lou ham. Na. Ka thu ana man kha lou. Tun Nineveh te chu Pathen asolna bangin che hen lang. Nineveh te chu ka pho leng kisem tha pai diu chu. Kisem tha pai diu chu he na chu Jonah in. Christian hi chu Nineveh te chu. Ne tawa. Nineveh khopi te chu Christian te hi uvin tin. Ipi jeh a Christian te chu themgao in khatvei thu kasei a, angai pai u ham. Yetzer hara hat lou jeh. Amaho dinga yetzer hara hat lou chu. Am Israel te kiti chu yetzer hara nei ha bop u ta chu. Tun Nof HaGalil na kalhun uva ahile na in uva chu ima cham lou pi chu na. Tona ho, sofa ho, fridge ho ima cham lou pi chu. Na kichoh tho diu ahi chu. Ahilou jongle lampi lah a matana a nan kichom tho mei thei u. Min apai ho. Hoi a hoi theng an pai jiu ahi chu. Hiche ngen a kichom tho ngen ahi chu. Ahoi a hoi tona jong sofa jong ahoi a hoi theng set jing, stylish thet jing, hi-fi thet jing. Hitabanga hoi chu mi ni in namu tauve, mi thum in, in li in namu tauve. Nang kila o, nati dem. Hei, ken kamu masat hi chu. Nakichu tei diu ahi chu, sofa nasan mon nakichu uva ahile, sofa sanga loupi Am Israel te sana sang sana jo. Satan in abol chah chah jing ahi chu. Na chu yetzer hara hi hat nu. Nineveh khopi te chu Gentile te ahi jeh uva, themgao khat ve asei le, ahi chu harau mit jing, achu chu uva abol pai u. Chi ding chu Jonah in ahet jeh a, Am Israel te koma ijat vei kasei uva thu ngailou u. Nineveh te koma sei leng, khat vei sei leng, angai chet diu. Satan pansahna anei kit thei ding ahi ti chu. Pansahna anei kit teng le, Pathen hung lunghang ding, Am Israel ten got ding ahi ti chu. Chi ding chu kadei pon, chi mang nge ti chu. Hetauva. Amite Am Israel te ngailut jeh a jam ahi chu. Pathen in ama koma thu comment abol louna dinga, chin ati thei louna dinga chu, tui chunga ajam ahile Pathen in hui asol thotho, amanchah. Pathen manchah, M16. Asol thotho, alelut tau chu na, Jonah chu tui sunga. Alelut uvin tin ahile, aval masa nga chu nivei in aval chu nga in. Nga chom chom in. Khatvei aval masa pen pa chu anu ham, achal ham? Achal hi. Achal hin tin, ni thum le jan thum, ngapi oi sunga nomtah a kijam ahi chu. Film avet ahi chu. Tui sung discovery bol ahi chu. Hetauva. Mi transparency ahi chu. Nga chu. Transparency ahi ti ahi chu. Midrash in. Transparency hin tin tui sunga um jouse mu nomtah a kijam a. Pathen hetphah talou. Chuphat na, o, nei hetphah lou na. Atia nga chu thu apeh a, lulhan ti chu. Ludoh in lang, nga anu joh, api joh, valsah in ti chu. Nga apin aval phat na, a-oi sunga nganou ho toh hung kibolcha tau chu Jonah chu. Hey, hey, hey. Achulai jel loi, chulai jel loi, chulai jel loi, hoilai lai jel loi tai chu. Achal oi sunga chu anou umlou ahi chu heta. Api oi sunga chu anou um ahi chu, anou ho toh kidel ta, ajat jat toh kidel ta hi phat chu, hung chim ta chu phat chu Pathen in ageldoh ahi ti chu. Ni thum le jan thum jouva Pathen in ageldoh ahi chu. Ahung tao ahile, ipi ti tam. Pathen in asanpeh in tin, ngapi koma chu lulhan ti chu. Ngapi in twikhanglen lailunga pat a chu alu ahi chu. Khahsona sit bang ma na. Chiu. Khat ngan phi nei chu. An phi na le hung leng e ti chu. Superman kile. Superman bang kit jing e hung len chu. A jahaz touna. Ana le lha te ho loi chu na. Ana le lha te ho loi chu. Ana lhung nai lou. Amu pha kit e chu. Kiol mu tau teo. Khat te nung kam kal uva vet kit e. Ni thum le jan thum jen jen, ale lut nung uva, amu kit u chu, hung len amu kit u chu. Lungdong. Thi tam kiti chi pa. Hung leng kit ve ta. Hichea jahaz a tou jouse chu hoilai khote ham. Nineveh khopi ten hi kit ve chu. Chijeh a chu Jonah thusei chu tahsan dihset un het tauva. Akho lhung tau, jahaz a teng na, akho lhung tau. Kilep lele nalai chu Jonah chu khonunga chu. Lam sao penpen ding hol kit ahi chu. Mi jahaz a te bon lhung ta. Jahaz a te sanga ama va pang lhung masa chu la. Sot in Nineveh na lhung ta le kilom a. Khat te hung lhung uva. Akho jong lhung man tau. Nineveh jong hung lhung man tau. Jonah hung lhung nai lou ahi chu. Sao lam lam ho kit ahi chu. Hung lhun ahile, kong chunga ana tou a, hung len pet mu hon. Mu hon ngen chu nahi kit u, chijeh a chu, hichepa vang hi Pathen umpi mong mong mi ahi ti chu het tau chu. Hitobanga thil kidang amu jeh uva chu na. Chijeh a chu, athusei tahsan dihset u ahi ti chu. Ngapi oi sunga um pet na chu Leviathan toh kakimuto hon ahi chu. Jonah chu. Leviathan toh kimuto hon in tin, nga chun aseipeh chu, Jonah, ngai tang. Kei jong hi injo teng le Leviathan eineh ding ahi ti chu. Leviathan hin nga te ho, nga lin te ho, ban ban a neh ji ahi ti chu. Kei jong eineh nikho um ding ahi, kalungkham e ti chu. Jonah in, lungkham hih in, katenggol hi namu am, Abraham Isaac nga kona tenggol hi chu. Chijeh a kahuhdoh ding nahi, Leviathan kom chun neipui in ti chu. Leviathan aga kimupi ahi chu, Jonah in. Leviathan, ngai tang, hiche tenggol hi namu am? Khonunung Mashiach hung teng le tzadikim ten kakoidoh uva kaneh ding ahi ve, ati chu. Tuitah a, ataoba kakibol diu. Asunggil ho sese chu Bnei Menashe tia ding. Ti dinga chu ahin koidoh sa ta chu Jonah in. Atenggol jong ahin letsa. Hichea chu Jonah in Leviathan koma chu hiche kaumna ngapa hi naneh lou ding ati chu. Ti chu amalcha me hung hi ding ahi chu. Hijeh chun, veleu chun Jonah in themgao ten eina lungset dan u, eiho dinga pan alah dan pau chu. Hiche teng le chun hichea chu Yom Kippur toh hung kisai ahi chu nahet tauva. Yom Kippur toh hung kisai, hung kijop man in tin. Yom Kippur ni le hin Satan in asei banga chu, namite hin chuva abol lou hel diu. Themgao ijat nasol tau, chuva abol lou. Gentile te koma themgao khatvei nasol le, kisih chet jing. Nineveh khopi te kisih dan, nasat kit dan na chu, numei pasal nasan jong kikhen lou ahi ti chu. Numei te veng lhang lang, pasal te veng chung lang, agancha teu nasang anu achal khen. Khao dip puma kisil louva tao. Eihon ithemgao teu thusei khatcha init lou. Mordecai te khanga jong chu, ipi jeh a Purim a gentheina sung um ham, Haman hung kaosi ham. Haman chu. Ipi jeh ham iti le ilop jeh u. Ahasuerus party a chu kon gajao in ti o. Ahasuerus in nge, invite ahin bol na chu. Na, invite ahin bol in tin ahile, Israel te kache ve. Christian te Messiah a jao phal lou. A imacha nel lou ding hijongle chun, naga kalson mong mong ding jong phal lou. Mordecai in apho chu, asur ahi che hih uvin, naga che uva ahile athil u nel lou ding hijongleu chun asur. Hinge, naga neh tau uva ahile kosher ngen naga neh diu hijing jongle asur. A party umna sung mong mong a nalut popo diu jong asur. He? Keiho Haredi kahi lou piu chu. Mordecai. Ki extreme sah lou. Nang ki tzadik sah lou. Nang halakha mi jouse adih lou pi. Che tauve ti chu. Ache uva ipi hung potdoh ta. Haman in ahin mudoh ahi chu. Chu loipi hi. Ipi aga bol uva cha chu. Ju aga don seh seh u talou, yain nesek adon seh seh u jong hitalou in, akhon nasan jong chu Beit Hamikdash a khon ho hi nalai chu. Asur, lehishtamesh. Man phal lou. Kohen Gadol pa in kin abolna abou man chu. Eihon iman diu hilou. Hichan geiya chu, ikhang uva eihil jouse hi, kihouse ji ahi chu. Ti chu hintin. Tua hi, achaina mong mong ding, okay? Lungkham hih tau, thusim ngaitah kahin sei ding chu. Cha chu chai ding. Ngaitah ipat jeh a chu ngaitah ichai ding. Leiset a hi Beinoni umlou chu. Eiho Judaism a hi Beinoni umlou. Dati nahi le thengsel a dati nahi ding, Hiloni nahi le thengsel a Hiloni nahi ngai chu. Okay? Themgao Eliyahu in jong Malachi lengte a chu ipi asei ham, mipite koma itihchan gei lampi nia nache got u ham. Pathen nung najui diu jongle jui loi tauvin lang, Baal nungjui nading nahi jongleu Baal nungjui loi tauvin o. Itihchan gei nakigel got u ham, alai a naum got u ham ti chu. Beinoni umlou ahi chu. Ipi jeh a Rivka imeinu chu nao vop e ti chu na. Ipi jeh a lungkham tinten ham. Amaho khanga chu ultrasound um nailou pi chu. Na, ultrasound um nailou, a oi vet uva ahile nao ni um e ti koima aseipeh ding um nailou ahi chu. Hijeh chun ama hi nao khat bou vop a kigel nalai ahi chu. Nao khat bou Shem toh Ever in aseipeh masanga chu. Nao khat bou vop a kigel tu. Hung va teng le Avodah Zarah te houin ahin phah pa teng le anao hi hung potdoh nom ji ahi chu. Esav chu hung potdoh nom tin ahi chu. Na. Ale, Bet Knesset, eiho Bet Knesset ho aphah teng le, potdoh nom kit. Sarah, Rivka lunggel a chu naosen khat vop a kigel ahi chu ama hi. Naosen khat chu Avodah Zarah jong abol nom, Bet Knesset jong che nom. Hitabang mihem kiti chu tshuva abol thei lou ahi chu. Chijeh a chu lungkham ahi chu. Nao ni avop chu he hen lang hile, khat hi Avodah Zarah hin khat hi Pathen ahi tile, lungkham lou ding ahi chu. Khonunga ahin het thu bou hi ana. Hijeh chu veleu chun. Enos khanga jong chu ipi ti tam. Enos te khanga jong chu. Ban le Manasseh. Leng Manasseh chu. Manasseh khanga jong chu Rabbi Asi in shiur aneina ahi. Lechem, Kiddush a lechem khu. Bracha isei jou teng le ahoilai pa neh masat pen ding ham ti chu. Ahoilai pa khe keh masat pen na, ahoilai khu neh masat pen ding ham ti shiur aneina chungchang thu a hi answer ahet lou jeh a, a student te koma. Na. Ti chu hilou. Thusim khat asei in tin, posek abol got a le posek thei lou phat na chu ngadoh u hite. Akit deh jing le continue tau hite, i sopi pau. Chavereinu Manasseh. I loi pau Manasseh chungchang thu hi jing le posek bol kit nau hite. Tia halakha khat ana sei, thusim khat ana sei in tin, jing le continue tau hite, i loi pau Manasseh chungchang thu a. Kinung le Rabbi Asi, imu, jan a imu na hile amanga Manasseh hung ahi chu. Manasseh lengpa chu, Avodah Zarah houpa chu na. Hung in tin, Rabbi Asi koma, na jachat lou a, na loipa nei ti o hung ti chu. Itia na loipa kahi kha o. Eini loi cha hi kha mong mong o, loi, na student te la loipa nei ga ti. Na jachat lou hung ti chu. Hichu la, kati nge hi deu. Na khang uva Avodah Zarah hoa na kithan u. Ati chu Rabbi Asi in. Hello, hello. Nang jong keiho khanga chun um le chun. Houhat pen nahi ding ati pe chu. Avodah Zarah hoa hat pen nahi ding ati pe chu. Vetang. Avodah Zarah ho kahi vanga. Halakha khat na dong nge. Sabbath nia Kiddush a lechem chu, hoilai neh masat pen ding ham. Adoh chu Manasseh in, Rav Asi chu. Adoh le Rav Asi in helou chu answer. Kahepoi ti chu, hoilai ba bochea bol masat pen ding ham tile, Manasseh in asei chu. Amin lai pen pen, amin hoina pen pen neh masat pen ding ati chu. Kiddush a ho na, lechem pa ho. Chu asei chu, Rabbi Asi in adoh kit e chu, hichen geiya Talmid Chacham chu hi a, ipi tin Avodah Zarah na hou jing ham ti pe chu. Manasseh in, keiho khanga Avodah Zarah houna dinga Yetzer Hara hat dan chu, Avodah Zarah houna dinga na dil, na kaito leu ding ahi ti chu, na lhai leu ding ahi ti chu. Avodah Zarah houna dinga. Ipi jeh ham mong chu. Talmid Chacham jong hi, na, Avodah Zarah ho jong hi, chea chu Olam Haba chanvo neilou ahi ti chu, hichu tabang ho chun, Dor Enosh ho chun. Hinla nang jong chu hitabang chu hilou a, Talmid Chacham jong hilou, ipi jong hilou. Rasha nahi le Rasha kicheh a nahi ding. Tzadik nahi le kicheh a tzadik nahi ahile, kihe chu ipi nahi o. Nasit tah jeh a Rasha thengsel a Rasha nahi jeh a chu nang jong. Elul lha hung lhun teng le kei hi Rasha kahi. Kisemphat ngaicha mi kahi, nati na kihe nei chu. Beinoni a na kikoi jing ahile, I'm all right. Na kiti jing ding ahi chu. Kei Beinoni kahi la, jingkah ka kikhop jing a, mincha ka kikhop jing a, arvit ka kikhop jing a, shiur jong ka ngai jing, Beinoni kahi chu la. Ka phat nai. Chonset ka bol lou pia, Beinoni kahi chu la. Tshuva bol ngai lou pia. Beinoni kiti chu kisemthahna dihtah a lut thei poi ti chu. Chua chu Beinoni nahi uva ahile na kisemthah thei lou diu ahi chu na kihet tavang. I lunggel in influence ei bol bol jing ahi chu. Ti chu hin tin achaina mong mong dingin. Vitamin nan happi u inge. Pangal ho. Pangal ho khat toh Juda ho khat hi kinel hon in tin. Pangal pan, Keiho pangal lah a dingin Talmid Chacham katam nei jo ve ti chu. Juda pa in keihon katam nei jo ve ti chu. Ale kive hite ti chu. Atam nei jo jo nangin panga, Juda pa in panga pa koma chu. Na. Nangin na Rabbi ho, na Talmid Chacham ho, na Rabbi ho min hin sei in lang. Muhammad nati ahile, khat nasei doh le ka khamul khat naboh doh ding. Na. Amin naha nasei doh laise a ka khamul nabon, nabon, nabon jing ding. Okay. Chuche chu pangal pan pan ahi chu. Muhammad, Ahmad, Mahmud, Akbar. Sagi chan chu phajo ahi chu. Sagi chan phajo. Okay. Israeli pan, hichan chu tao, ti chu. Khat pan hinge, ti chu. Chuche chu Juda pa mi khamul, khamul sao khala na le pangal tia. Juda pan akhamul jouse abon a man in tin, Rabbi Akiva student jouse. Hilou, Rabbi